Ngaolan te ünmei tenyih wangpeng 2026 tenyih May tarik 25. Tiapu ngaolan üwangpa me petrol hüyange diesel nyi moi nyi te phei ongpu hüke shingne tamnang. Ngin khao lüm te pangwei pangwei she, khao i naya poisa telüm ja phei me ja, üno naya poisa tepli ja she hüke ongpu ngenang. Tüo jingne she, hatüo shingyang ngohlak khei me itamnang. Tiapu ngaolan nyi shepupa me, MGNREGA shepu scheme. Tüo nanleipu ne, VBG RAM-G she minpu hatüopa scheme hüke lei ngohnang, teman job card hei tüoyin hange yeppu tüopa scheme. Tüome, July tarik 1 te ngoi she, valid ngohlak, üyin me ngohlak shinang job card lan-a hüyangpoi sha me peiye, e-KYC hüke-e yah tailak she ipu ngenang. Taowa July tarik 1 te ngoi she üyin me ngohlak hüyangpoi e-KYC yahpulanpa, shapa ngin shinge ngin yetüope hüke-e lak kei ja she ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan lüm shepupa me, National Crime Record Bureau she minpu, short form me NCRB iman-e, tüo India me accident ne mengpu, ampa hi state me accident sheyong he mengpu, shekom he mengpu hüke üte shempalan tepu ngohnang. NCRB iman-e üte shempu isap me 2024 wangpeng me accident me kahta shekom she lipu-a India me state ma ngohpu yo me teman Naga kahtok yang she hükepu hüke shingne tamnang. Tüokhama moilan-e Kahwang te minyong phanang ngohnang. Tiapu ngaolan peli shepupa me teman jing CM ülangpa Shosholei, Doctor Shosholei, i jing, i sheko hüke-e tenyih kahtoknyupu üyan yan taiyangki sheyangki Guwahati Apollo Hospital me kahtoknyupu üyan yan taiyangki shepu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan nga shepupa me Wokha town me, Wokha district town me, tüo Wokha Mother Church to ongpu lam, ünepa jam no Don Bosco pa ke ongpu sheyange jam no Wokha jing tüo Mother Church pa ke kempu lam. Tüo lam yonge yemeipu jingne she, tüo lam yemeipu kaiye student lan, lan yong ne halan no yonge shang sheyange yopnok te taipu yonge shang üno pheile yengkheipa no yonge shang ngoh shinang. Tüote Wokha town mepu MLA Hamsoi she minpu kahta, iye sokali fund yenangpu jingne she i jing, i nija jing ngin ngaiyange tüo lam linge hüke kongwangnang shenang, üno tüo MLA Hamsoi-e ipu-a hatta ja mong me tüo lam ma sholak she ipu ngenang. Tüome yong meiye mi-e toi mei lingpu ngenang. Teman Konyak MLA lan-o hüke lingnang pei she yonge monghüm teinang. Ünepa jam yoiyoi teman Konyak me constituency ma ngohnang. Tüome teman Konyak kahtalan-e jing jenem te hei leipu khei, aoshinne hüka mi MLA Hamsoi Wokha town mepu i kih-a lingya. Yoi constituency ngohpulan-e numan constituency sheyange jam no yelingpu he lingpu tüo comments me nyan kei-o she yoppe tonang. Tiapu ngaolan wok shepupa me India Meteorological Department, short me IMD shenang, iman ipu-a shao waiya nyi nyi lüm mong me yonge keilak yang teman North East ta sheyangki, sheyange jam ünyu Assam me wangyupu-a menyihpu hat me kahta lüm te ngoi she toiyangki sheyangki. Tüo jingne she shingemanpalan ipu-a wangphih langwante noksa me ngohlak jingne sheyangki. Pejong shemphang me yeje me gari hei cycle shong me yengohlak jingne yangki. Sheyange jam üno yengpo yeng yate yengohlak jingne sheyangki. Okpu shinne wangyu wante nang lolak nyoi pejong shemphang mo ta lo sheyangki. Lolak nok khei tep kihpu yenangpu kanting me mok ke shupu nang ma, yoi shangte yoi yak-e hüke pakyange, hüke-e shotyange, ngote she ipen te shotpu kih-e shotyange yoi shangte yoi yakpa ke pangyange, hüke ngote she shingemanpalan ipu hüke shingne tamnang. Tiapu ngaolan wok shepupa me All Assam Student Union lan-e ipu-a, Assam student lan aoyin tüo Civil Services Preliminary Exam me pass lak-e tüolan te Assam student lan-e ngin haja tijapan te ngoi she phalak sheyangki, jampu ne she, tüowa jam me phalak sheyangki, ülao exam lan üno, hangai linge tailak jingne jampu ne Assam student lan-e hüke phalak she yonge wongnange janpu ngenang, tüoke-a teman Konyak student lan-o, shingemanpu naha ja te jamlak jingne hüke-o lam-o yang ne ngang kei-o she, teman family members 4100 plus ngohnang tüo min me taowa request ne mengpu, teman Konyak Student Union lan te hüke china tamnang. US me ngohpu White House, White House-a America President ngohlak nok tepu ngohnang, tüote la phei Negro kahta ja attack ne mengyangki sheyangki, tüo Negro kahta te Nasir Basement nang shinang, tüo kahta ke welük wante, tüo Donald Trump jing bodyguard lan-e im keppe yepu jamno, tüo Nasir Basement pu-a tenyih ke toiyangki sheyangki, tüo-o shingyang ngoh kheima china tamnang. Teapu ngao halan.